Je rentre. Le lieu. Je rentre l'inconnu du lieu. Derrière les persiennes, j'entrevois des lueurs estropiées, du soleil qui éventre à la lumière les cris résiduels de ces corps fatigués, les pantins qui désespèrent de danser, les pantins enlisés au même fil que ceux que nous tentons de délier. Je tourne à l'espace nu comme au tapin des rues. Je tourne, j'attache ce que je fais aux pages longues du vide. Je me cogne à des ombres où tu habites encore. Je me cogne et je cherche, au cœur de nous, comme au plus cœur des livres, la plus claire conscience de ce qui est vivant. Vivant. Vivant, je cherche. Je veux jouer encore, je veux jouir, je veux jouer à jouir encore. Et avant d'abîmer, comment tu fais l'été? Rien demande l'ombre, rien demande. Je tourne à l'espace nu comme au tapin des rues. J'attache ce que je fais. J'attache ce que je fais. Où je te cherche encore. Où je te cherche à me cogner, à me cogner, à me cogner encore. Et comment tu fais l'été? Tourner la page, c'est fermer une porte et en ouvrir une autre. Un mouvement qui en appelle un autre. Ce n'est pas se jeter par la fenêtre, ni sauter de la falaise. C'est continuer le chemin d'une longue aventure. Avancer dans l'histoire, écrire le futur, lire le présent, se questionner sur la fin. Mais surtout, c'est tirer un trait. Si ce n'est sur le passé dans son entièreté, au moins sur une période de stagnation, de ces incertaines villégiatures qui, au hasard, s'éternisent, du provisoire à long terme. Tourner la page, c'est comme pouvoir dire à nouveau bonjour au lendemain et au revoir à hier. C'est clore un chapitre et en ouvrir un autre. De nouveau, après un arrêt, continuer, progresser, changer, gagner et perdre, perdre et gagner. Trier, choisir, décider, s'alléger et essayer alors autre chose. On pose toutes et tous à un moment, ou bien même plusieurs fois, son sac durant nos singulières ascensions le long de nos périples. On marque l'étape. Combien repartent vraiment à chaque fois? Une autre vision, une nouvelle manière, le réveil d'une volonté jusque-là trop faible pour être rassurée. Une nouvelle adresse dans une si petite ville. Trouver ses marques, marquer la page. Voilà mon propos. C'est décousu comme un bouton de gilet. Est-ce que je dois parler de mes années vécues ici même, dans cet appartement, du ras-de-bol, du rez-de-chaussée? Celui-là même que j'ai eu tant de mal à remplir et tant de mal à vider. Venu là-dedans à reculons, j'en pars en crabe. J'y avais creusé mon trou comme un tourteau dodu. Sous l'eau, parfois noyé, j'y avais fait ma bulle. De trop rares matins
comme sur un fier vaisseau. J'étais sur le pont, fier et gaillard, comme un pirate qui, le cœur vaillant, quitte sa couche dans sa petite cabine pour arpenter les rues de son île. Même si, cela dit entre nous, La Roche-sur-Yon ne bat pas au même rythme que Nassau ou que la Jamaïque. J'étais alors guilleret pour arpenter et faire autant de dégâts que possible au très proche rayonnage de la librairie fétiche. À si peu de pas d'ici, sous quelques chauds rayons lumineux du soleil, ou sous la pluie traversière et froide d'un mardi sans rien, sous le vent facétieux qui jouait avec mes cheveux et mes vaines tentatives de coiffure, triste bataille de peignes mal domptés. Peu importe le temps et les saisons, le chemin n'était ni plus court ni plus long, ni le rituel, toujours pareil. Réveil, pipi, café, douche, caca, café. Les habits, la clope, les clés, la porte grise, la porte verte, direction gauche, les tresses et les perruques en vitrine de chez Karima. Le stop, et en face, l'arbre à sucre. Le banc et les élèves esthéticiennes, le café de la Poste, qui n'en a plus que le nom et qui ne donne plus envie de prendre une casquette. La boutique de la petite dame qui vend des vêtements pour femmes, et puis la Micaline, tournée gauche. Yves Rocher et ses blouses blanches, CIC la banque, la vitrine exorbitante de la bijouterie, Singer, Singer, tout prouvé à Promode, et enfin, la librairie. J'ai bien fait 160 mètres. Et je compte pas le retour. Mais je vous ai dit que, des fois, il y avait de la pluie, du vent, et je vous ai dit aussi, pour mes cheveux qui se décollent, la neige se fait rare. Sous mes pieds, le parquet se boit tout en lame. Il me raffinait les yeux et les orteils. C'était pas du luxe, cette turne, mais cette boiserie de plancher me donnait des vapes de 19e. Il y a encore assez peu, entre mon bar de capitaine de bateau sans drapeau ni fanion et ce bois sous mes pieds, noble ou pas, stratifié ou pas, mais si plaisant et chaleureux. Je fumasse d'orientale matière et de végétale lueur. Ainsi, en robe de chambre rayée de couleurs, je déambulais, hagard et heureux, de l'être, entre nuit et matin. Tout à écrire ou à rien. À regarder mes livres, qui eux me dévisageaient. J'étais pacha patachon, prince du royaume de mes lubies brûlantes. Chevaucher un tabouret de comptoir, puis mirer la tasse toujours de café brûlant et noir. Le cendrier qui dingue au contact du dingue. Sans aucun autre bruit, dans le silence joli de l'entre-deux de l'âme, entre l'ennui et la mélancolie, entre la joie et la paix, dans un calme choisi. Après la tempête d'une frénétique quête de mieux-être et de ménage, pendant laquelle je lustrais, serpillais, nettoyais, aspirais, rangeais, reprenais du café, j'aimais écouter le calme voluptueux de ma bicoque, tout épargné des vagues du déferlement citadin qui agitait la rue, la ville, le monde. La fenêtre, l'unique, la grande seule, fermée. J'étais coupé du monde. Une vraie isolation. Ouverte, la rue était dans mon salon, et mon salon au milieu de la rue. Entrouverte, j'ai vu un jour une main baladeuse se glisser sous son pan, qui voulait rafler ce qu'elle trouverait. Rien à part poussière. Et de ma grosse voix, qui va là? Elle ressortit bredouille, sans demander son reste. À la place de la télé, qui ne trouvait point sa place en ce lieu, je faisais tourner des disques sur cette drôle de machine, la platine. Platine qui ne fait que tourner sur un axe des galettes rondes, rondes comme des disques. J'en choisissais
un air, de ces mélodies qui m'arrivaient aux esgourdes, et alors une douce satisfaction musicale. Au coucher, j'étais spectateur subjugué de la beauté, de la diversité et de la verve de mes bibliothèques, mes fantastiques livres de fantastique, aux images enivrantes aux rêves, des parfums d'imaginaire, incertains, méconnus, mystérieux, de quoi inciter les songes à devenir meilleurs et plus aventureux. Les soirs moins sages, j'allais au bar, en marchant bon train comme Balthazar. Je suivais les étoiles jusqu'au ciel, puis je passais devant la tempête, puis je passais devant le temple, avant que d'être à l'abri. Après l'éphémère de la fête, dans ce boucan fracas des discussions, des rires, des protestations, parfois des larmes d'après-minuit, goûteuses au sel amer, de Malte, des rasades. Je repartais guilleré et flou dans le profond de la nuit. Je quittais la bruit, puis passais le temple pour ignorer le ciel. Et j'allais dormir d'un sommeil interdit. J'avais bien fait 300 mètres. Je vous ai dit que parfois il pleuvait, il y avait du vent, et que plus l'heure est tardive, plus le chemin est long dans son zigzag d'impénitent. Je me souviens de rencontres fortuites et furtives, et pour dire vrai, toujours festives. Le grand luxe de ressasser la vitrine de la librairie, puis repasser la porte verte, repasser la porte grise, retrouver ce navire échoué au milieu de la ville. Je m'allongeais, grise mine, dans ce pajot de brume. Et puis un jour, une nouvelle horizon, une terre chérie en vue. Pour accoster, il faut changer de cap. Et moi, vigie tout en haut du mât jusqu'en bas du pont, je suis descendu de mes prisons de cordes pour espérer jeter l'ancre, délesté de quelques vilaines cargaisons. Des bougies, des tapis, de l'Afrique, de l'encens, des valises, des bibelots, des bouquins, des vinyles, des placards et des tiroirs, des carnets, du papier, des vieilleries, des statuettes, des idoles, des souvenirs en pagaille, des rites et des symboles, mon creuset d'alchimiste et mes cailloux philosophales. Tout en sac et en carton, pour changer de maison, changer de laboratoire, suivre mon amour, et dans ses pas et dans ses murs. Je n'ai fait que parler de moi. Tourner une page, c'est personnel, c'est solitaire. Cela peut être amer, mais j'ai la chance que ce ne soit pas mon cas. Je pars d'ici pour rejoindre là-bas mamie ravie de m'accueillir. Pour les écrits et devant vous, à le dire, je resterai discret sur sa personne et me garderai le plaisir qui résonne à savoir qui, quand elle fredonne. Et quand je passe la porte de cette nouvelle adresse, son prénom en chanson, quand elle sourit, c'est la vie qui trombonne dans mon pavillon. Elle fait rien en sourdine. Elle jazz et jazz sur sa blue note, sans admettre un couac, mais quand même se slaffe en me tendant son smack pour que je lui fasse un kiss. C'est quand on danse que son minois me fait valser le palpitant. Elle est speed et je l'embine en phono. Et elle parle en stéréo et ton casque sert à rien. Elle débranche des jacks, elle mégaphone si besoin. On est auto-reverse, on est sur la même bande. Elle me play. Au micro, faut que je la rèque. Tourner la page, changer de face, c'est pareil. Une autre plage, une nouvelle piste, creuser un nouveau sillon, c'est pareil. Tout gratte, tout pique, sous la pointe du diamant. Quand t'es confort, trop stable, comme fixe, sur pause, c'est là que poussière s'installe. Tout dans le mouvement, tout le monde le sait, mais tout s'éteint. Faut qu'on se rappelle régulièrement que quand ça marche plus, après, ça plus marche. Faut être mobile, dans les yeux, dans les idées, dans l'imaginaire, et la curiosité, dans le furieux et dans le calme. Mobile et à l'écoute. Charleston, cymbales, Kessler, note après note, la partition s'écrit, s'inscrit sur le papier trop blanc. Il faut noircir, rater, raturer, recommencer pour écrire une belle mélodie. Encore davantage, échouer, se tromper, recommencer, et pour espérer la symphonie. Mais quand tout s'accorde,
Après travail et effort, la plus belle, la plus forte, la plus puissante surgit. C'est l'harmonie. L'entente sur tous les tons. Tourner la page. Cela peut être quitter un espace, quitter des habitudes, quitter le fou pour le sage. C'est se dépoussiérer pour retrouver sourire sur morne visage. C'est soigner les plaies, sécher des larmes, laisser s'échouer des ombres sous les feux de nouveaux astres solaires, irradiés de sourires revenants. Et enfin, la voilà qui arrive, à la bonne heure de la conclusion. La belle Lucette, qui elle en a tourné des pages. Lucette, elle glisse sur le temps, funambule sur le fil de nos histoires. Lucette, elle sera jamais en bas de page, toujours à l'affiche, en gros titre, sur le fronton de notre théâtre immatériel, à nous, dans nos cœurs, tout en lettres, cachées dans nos textes, tout en musique, une vraie fanfare. Lucette. Lucette, elle vous racontera encore bien des chapitres de son passé à l'avenir. Mais présentement, le gong sonne. Dimanche, au rendez-vous, à nous promettre ces quelques heures de repos, avant que tourner la page du week-end et que le lundi trop tôt nous réveille. Mais il est temps que la page se tourne, la fin de nos écrits, et ma maman qui m'encourage à écrire. Et comme à l'automne, ma dernière feuille tombe. CIC, la banque, oreiller de couleur, la tasse de café, dehors, rue Jaurès, dehors. Je refoule ce que je cache dedans. CIC, la banque, rue Jaurès, la maison de la presse, la rue Clémenceau où je me trouve moins beau. Je me cogne à des ombres où tu habites encore. Il est peut-être crépuscule où nous dévalons notre escalier. Aux pages de ma mémoire, j'entends, aux abois des autres, les vertiges de ta voix. CIC, la banque, oreiller de couleur, Jaurès, dehors, Jaurès, dedans. Entre le ciel pluvieux et l'usure des pierres, les pantins inlassables désespèrent les pantins, suspendus au même fil que nous, au même fil que tous ceux que nous essayons de mimer. CIC, CIC, vers la banque. Mais pas incertain après la rue Jaurès et le bonheur qui trouble. Enfin je rouvre la librairie du livre. Enfin je rouvre. Je tourne à l'espace nu, comme au tapin des rues. Je tourne à ce que je voudrais, à moi-même, au rebut. Je me cogne au thorax du jour, les voix versatiles qui suintent le puits du monde et nous affolent à chaque fois. Une plaie, toujours plus, une plaie qui profonde. Et je marche. Napoléon est dans mon dos. De toute façon, Napoléon, ce que j'en pense, ce que t'en ferais, et comment nous rions entre la fenêtre et les lattes de ce parquet où j'ai tellement erré, où j'ai tellement... Entre l'usure des pierres et ce qui pleut. Je voudrais
Je voudrais, comme toi, éviter tout ce qui nous rend idiots. Je voudrais savoir tourner court, tourner dos, parfois radicalement, couper l'herbe sous le pied, comme on tourne la page, comme on tourne pour ne pas trahir à soi ce qui valait pour avant, pour ne pas trahir à soi ce qui valait pour avant. Pauvres bêtes humaines que nous sommes, avec notre terrible soif de toujours comprendre, de toujours vouloir tout saisir. Cet intempestif besoin nôtre d'agencer, de réfléchir, de mettre un sens, de mettre en ordre, de faire défiler cérébralement toute chose au petit pas à tapant, de joliment maquiller toute réalité qui s'offre pourtant à nous jour après jour en immense et immersif bordel, ce réel, impénétrable, informe, qui par nature n'a de cesse de nous échapper. Cet insondable réel qui glisse sans cesse entre nos doigts filandreux et nos méandreuses synapses poreuses, nous voulons le rendre intelligible, intelligent. Cette réalité, digne de la plus folle des rêveries, toute droite sortie du plus fol des esprits, nous voulons la dominer. Montrer à qui veut bien l'entendre que nous n'en sommes pas simplement les cabotins imbéciles, les joueurs mauvais perdants, les vulgaires pantins sacrifiés. Non, nous voulons en devenir bel et bien les directeurs magnanimes et les incontestables maîtres. C'est vrai, merde. Merde. Après tout, nous sommes lucides, futés. Pour le moins, nous faisons tout pour le paraître. Merde. Nous aimerions que le monde, que notre vie soit déchiffrable, discernable, que nos pires défauts, nos plus méchantes contradictions soient pour le moins explicables par et pour nous et nos proches. Qu'elle fasse sens, bordel, cette vie. Cette vie dont nous sommes après tout le centre névralgique indéniable. Merde. Que tout cela, que toutes nos peines, que toutes nos joies, au final, on puisse dire d'elles qu'elles n'ont pas été vaines, bordel. Qu'on puisse les désemberlificoter, les tresser finement pour en retracer le fil et en faire un récit mémorable et pourquoi pas édifiant. Si tant est qu'on arrive à tirer de toute notre cacophonique charabia une morale que l'on pourrait disposer agréablement et ranger en carton. Notre entourage pourrait peut-être un jour, qui sait, transformer tout ce qui a fait notre vie en digne chant funèbre ou en belle comptine, au moment même où ils lèveront trop tard leur verre à notre santé et trinqueront à notre bon souvenir et à notre mémoire. Et pour cela, pour commencer à comprendre notre vie, pour en avoir au moins l'illusion, il nous faut segmenter nos expériences, couper tous nos sentiments pour les coller ensuite ailleurs dans un beau menu de notre choix. Bien délimiter les bords pour pouvoir en dessiner mentalement les contours et les doter, pourquoi pas, d'une raison et d'un but ultime. Les sectionner avec un avant et un après certain. Oui, il nous faut bien organiser nos pensées pourtant fauves et vives.
il nous faut les segmenter. On en nommait secrètement certaines de ces pensées. On en met en toute honnêteté d'autres en avant. Il nous faut scrupuleusement apprêter en jardin français toute cette jungle touffue et exubérante de nous. Bref, en un mot, il nous faut nettement nous démembrer pour finalement arriver à clairement nous articuler. Le temps, par exemple, qui par nature est flou, impalpable, spongieux. Ce temps qui n'a ni commencement, ni fin, ni sens propre. On le met intérieurement en ligne, en parties, en morceaux, en jalons. Le temps. On le cloisonne en chapitres, avec un début précis et une fin qui se vaudrait éclairée et éclairante pour tout ce qui va suivre. Ainsi, comme quand on apprenait à l'école la grande histoire, on se met à délimiter de nous des périodes, à devoir retenir par cœur d'importants mouvements et de grands événements comme les différents lieux que l'on a habités. Les différents amours que l'on a traversés. Les différents décès qui nous ont secoués et fendus. Les différents rôles qu'on s'est nous-mêmes donnés dans la société. Moi, par exemple, il y a pour moi le moi enfant, le moi Inde, le moi ouvrier, le moi Paris, le moi Niva, le moi Algérie, le moi intérim, le moi jeune adulte, le moi voyage, le moi bar, le moi Julie, le moi Niva, le moi Algérie, le moi intérim, le moi jeune adulte, le moi voyage, le moi bar, le moi rêverie, le moi États-Unis, le moi lecture, le moi Anouk, le moi Laura, le moi Anna, le moi Conta, le moi amant, le moi Colombie, le moi auteur, le moi surfeur, le moi artiste, le moi solitude, le moi Vendée, le moi vacances, le moi orphelin, le moi radio, le moi rando, le moi trentenaire. Moi. Sans compter que toutes ces divisions et subdivisions de moi, je peux encore les compartimenter et les décliner par toutes les actualités du monde. Il y a, pour ne prendre comme exemple que ces derniers mois et années, le mois Covid, le mois Gilets jaunes, le mois Macron, le mois dissolution, le mois Trump, le mois guerre. Sur ce point précis, le mois guerre, il faut l'avouer, de tout temps, tout le temps, c'est-à-dire tout le temps. Le mois guerre, avec ce mois-là, je n'ai que l'embarras du choix. En ce moment, par exemple, ça pourrait être le mois Gaza, le mois Ukraine, le mois Syrie, le mois Congo, etc., etc. Bref, il y a toute cette ribambelle de mois réactions que je tente de penser bien distincts les uns par rapport aux autres. Alors qu'en vérité, je ne fais que couler de l'un à l'autre, qu'ils se fondent l'un dans l'autre, se confondent tous les uns aux autres. Oui, je suis comme tout le monde, un être monstrueux, flaque, flasque et difforme, qui se veut ange de raison, avec de belles cloisons et de dures proportions. Même dans mes moments de transition, mes périodes de changement plus ou moins brutales, où il me faut mourir à une réalité pour pouvoir naître à une autre, j'essaie de me réfléchir, d'objectiver, de me donner une raison. Il le faut bien, sinon je... Oui, quand il me faut tourner la page, quand je me joue de moi en jetant en l'air toute ma pièce à pire ou farce, quand je me plais de voir devant moi un tournant, là où il n'y a peut-être qu'une 4 voies empruntées déjà depuis longtemps en canon, quand je crois avoir bel et bien fini, définitivement fini, alors que je ne fais peut-être que me continuer en suspens et en équilibre précaire, demeurer, m'obstiner, me prolonger comme un mauvais garçon qui n'apprendrait jamais sa leçon, merde!
c'est qu'on a du mal aussi avec cette notion de finitude. Alors que l'on sait depuis le début que cette vie et tout ce qu'elle charrie ne nous est que prêté. Mais en tant qu'être humain, on a toujours cette fâcheuse tendance à se croire propriétaire du tout venant et du n'importe quoi et du n'importe qui. D'ailleurs, c'est plus facile si on parle d'espace. Si on pense à nos différents logements et foyers, quand il nous faut déménager par exemple, il suffit de claquer la porte et les volets, couper les lecs et le gaz, fermer tour à tour, tout à double tour, puis on rend poliment les clés et zou, ciao! C'est parti pour une autre vie. Mais si on pense aux gens, à des proches, à des amours, à des amis, plus difficile d'avoir un marqueur net, bien défini. C'est que toute relation laisse une trace en nous indélébile, qu'on emporte impuissant. Une marque au fer rouge qui plombe notre sang. Les gens, ça colle à la peau, ça colle à l'âme. On ne peut pas simplement tourner la page, comme on le ferait en fermant un bouquin avant de le ranger sur les étagères de notre jolie bibliothèque à souvenirs. Non, avec eux, avec elles, c'est impossible, il faudrait... Non. Tourner la page ne signifie en aucun cas tourner le dos. Tourner la page ne signifie en aucun cas tourner le dos. On se dit souvent, pour se rassurer avant l'adieu, « Ah, Dieu, l'adieu ». Rien que d'y penser, les larmes m'en tomberaient. Ainsi, les amis, les amours, les déceptions, les joies, les coups de gueule, les coups de foudre, les coups de maître, les coups de théâtre, les coups de peau. Tout tourne et valse sans cesse pour vous, pour nous, pour moi. Tout va et vient sans raison apparente, ça part le seul fait d'être un instant à nous, devant nous, avec nous. Miraculeusement vivant, présent, intime. Avant que de s'éloigner et de s'effacer au loin dans la brume matinale ou le soleil hivernal pour ne plus jamais nous réapparaître. C'est difficile pour moi, pour nous, de l'admettre. Mais tout n'est que périphérie du bout et non pas centre. Jamais centre. Nous ne sommes jamais le centre. Imaginez maintenant, ne serait-ce que sur cette petite planète de banlieue de l'univers si infinie qu'on ne peut se la représenter, qu'on appelle la Terre, sur cette Terre, imaginez maintenant combien d'êtres humains en cet instant, comme nous, respirent, pleurent, courent, marchent, mangent, dorment, aiment, dansent, se battent, rêvent, s'embrassent, observent la vie des autres par la fenêtre, font un concert, tournent peut-être eux aussi une page de leur vie, de cette vie qu'ils pensent le centre de toute chose, alors qu'elle n'est qu'un élément quelconque de l'universelle bande passante. Merde. J'y pense. Autour de moi, dans mon entourage, depuis un moment déjà, il y a ce qu'on pourrait appeler du mouvement. Entre ceux et celles qui burnent ou changent de voie ou de métier, ceux et celles qui deviennent parents, ceux et celles qui se séparent ou se mettent en ménage, déménagent, achètent ou vendent leur maison, ceux et celles qui changent radicalement de vie ou qui chamboulent radicalement leur conception et préceptes. Oui, il y a quelque chose dans l'air. Il y a quelque chose dans l'air, et ce n'est pas dû à l'âge, non. Car ces bouleversements, ces crises, je les observe chez des jeunes gens aussi bien que chez des vieillards. C'est peut-être l'air du temps. Le monde, nous dit-on, va plus vite. Et nous, en réponse,
On semble appuyer de nos deux pieds sur le frein ou l'accélérateur, c'est au choix, à volonté. C'est vrai que ces dernières années, il est difficile de ne pas avoir été punché par la réalité. C'est à rendre fou. À peine on s'habitue, à peine on s'accommode, que voilà déjà l'annonce d'une nouvelle catastrophe qui vient vers nous à grands pas. C'est peut-être le monde qui est en train de tourner la page de nous. La Terre qui veut tourner la page, car elle aussi, elle en a peut-être assez de toutes ces futiles méchancetés. Elle burn, vous le savez, c'est difficile de l'ignorer. Le monde, en ce moment, a des relents de sainte guerre. Difficile de ne pas l'entendre, difficile de ne pas être affecté par l'extrémisme ambiant, le renfermement, la haine, le dégoût, la stupeur, la peur, la désolation, la honte, la gêne, la colère, la tristesse. L'extrémisme ambiant, le renfermement, la haine, le dégoût, la stupeur, la peur, la désolation, la honte, la gêne, la colère, la tristesse. L'extrémisme ambiant, le renfermement, la haine, le dégoût, l'aberration, la peur, la stupeur, la désolation, la honte, la gêne, la colère, la tristesse. Mais moi, je vous le dis, moi, j'ai la solution. Car plus le monde se dévoile à feu et à sang, plus je ne veux être que chant et feu. Lucette. Oh oui, Lucette. Lucette est et restera la réponse à tous mes maux. Le temps, tu dis sa ligne n'est pas une courbe fatale. Le temps, ce spongieux, splendide, tu dis le temps quand j'ai peur, le temps, je le saisis et je le noue à la boucle de tes cheveux. Alors soudain, alors nous le temps, nous avons d'un coup un temps le même pour nous deux. À la pendule qui goûte des heures comme des clartés, je file aux veines les arbres, les accidents du paysage, je file dans mes veines les accidents qui paysagent mes arbres. Je file comme on rêve de se filer à son propre destin. Le temps, tu dis sa ligne. Le temps, je le saisis et je le noue à tes cheveux. Les pantins inlassables continuent de désespérer et pourtant ils continuent de danser. Les pantins suspendus au même fil que ceux que nous essayons de nous mimer. Je tourne. Vois donc maintenant les rues sont vides. Je tourne au tâton de nos ombres. L'espace est enfin nu. Je referme mes mots, je suis presque tranquille. Tu rebattras dessus des pages et des perdus, des heures plus ouvertes. Je suis presque tranquille, tu rebattras dessus, au joncher des étoiles. Le temps, tu dis sa ligne. Le temps, tu rebattras dessus, aux chapitres anciens. Rien n'est définitivement clos. Le temps, tu dis sa ligne. Aux chapitres anciens, rien n'est définitivement clos. Je sais où tu habites, et c'est savoir longtemps. Je sais
Je sais où tu habites. Je ne veux pas tourner. Comment tu fais l'été ?